Jɛ riɛk nan ci kɔn ji̱. Min ci tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä walɛ ɣän share message dan. Gua̱thni diaal kä rum di kɔn la share yɛ thi̱n. Ɣän gua̱th da̱ŋ rɛw tin kɔn in go̱o̱rä ɣöö bä message mɛ bä lat kɛ jɛ. Mi nhiam ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ cia nɛn ci tuɔɔk pan kä yöt. Kä ci tuɔɔk walɛ kä Laŋken kɛnɛ Pieri. Kä bi lɛni tuɔɔk bä kɛ cieŋ a dɔ̱diɛn ɔ. Ko̱n ɛmɛ mi canɛ duth thi̱n. Ku la wee duɔ̱ɔ̱p inan bä tuɔɔk ni jɛ jɛn. Ɣän share message dan kä rom ni diaal kɔn la tuɔɔk wee thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p inan bä share jɛ jɛn. Duɔ̱ɔ̱p inan bä tuɔɔk ni jɛ jɛn. Ku cä ku thuŋ gɔ̱r ɣöö nɛnɛ i̱ update dhɔran. Canɛ ŋa̱c ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci yiëëdiɛn cikɛ jiɛɛn pan kä yöt. Kä nɛy ti ŋuan kɛn lɔ̱ŋ. Tämɛ ka duel wäl. Kä wä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ lia̱a̱. Kɛ mëë ci tuɔɔk pan kä yöt. Ɛn walɛ min ci tuɔɔk kä Laŋken. A puc ci ri̱wdan diaal dɔ̱ŋ mäni yɛn nɛy ti kɔn tekä lany ɛn tämɛ. Dɔ̱ cikɛ tekɛ ŋäc thi̱n bä. Ci Kuoth cɛ rial kä mäth. Cɛ duel wäl cɛ jay. Cɛ dho̱r in kɔn te ni rɛy rɛy kä Laŋken. Cɛ kɛ jay. La ruac jɛ raan bi raan lar ɣöö tämɛ tɛkɛ kua̱a̱k. Dɔa mac rɛy kalɛ. Kä mac inan in kä Antinöp inan in bo̱o̱k kä Laŋken. Badal mem kä Laŋken cɛ nän ɣɔk. Tɛkɛ guami cɛr mi lat kɛn tɛkɛ guami kɛ dɔma yɛ open guami la guarɛ yɛ ɣɔk. Cɛ ɣɔk cɛ kɛ näk. Ci Kuoth rial kä inɔ bä kä Wuror kɛn lɛ cie mɛ ci tuɔɔk pan kä yöt. Nɔmɔ message ma diɛw jɛ dɔ̱ŋ ci ri̱wdan diaal dɔ̱ŋ ca jek. Bo̱o̱th kä Laŋken kɛnɛ Pieri. Ci Kuoth rial kä kuanɛ la ri Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱th diaal kɔn in ci dɔ̱mac pɛn thi̱n. Rɛy kal duël gɔ̱rä, rɛy kal duël wäl that. Ma kualɛ kɛ ɣöö duŋ mi kɛ nɛy ti ciɛ nɛy ti kɔn cal kɛ rɔ̱diɛn kumɛ, including Riek Gai Kok, ɛn ku Riek Nhial kui̱ lɛ jɛ. Ciɛ nɛy ti lar kɛ jɛ wec kɔc kä Köpɛ. Riek Gai Kok nan ku Riek Nhial kui̱ lɛ jɛ. Mi kua̱c wec ɛn dee go̱r gua̱a̱th ti dee ni thi̱n. Ɛn cɛ dee lɛ wä boni ni rɛy duël wäl. Mi nan tɛ dhol mi kulɛ ruac te mɛ kɔn yakɔ rɔ kɔat rɛy duël wäl. Bɛ ra yiɛn ni gɔwkɛ kä forum ni lɔkä cä nɛn, cä liŋ a message mɔ. Ɛn te mɛ Riek Gai Kok mi kuɛy lɛ wä liŋ. Ko ŋa̱c jɛ wä Riek Gai Kok. Cɛ give a damn ko lät jɛ tip. Ba nɛɛkɛ tëë kualɛ kapɛ kɛn. Mi wa liŋ wee ruac raan cɛ rɔl kɔrɛ duël wäl. In te mɛ a yiani ka ci kään. Kuɛlɛ cierɛ mi. A jɛn kɔc wee yɛ go̱o̱ri ni mɔ. A jɛn kɔc wee. Mi ji̱n supporter duŋ Riek Gai Kok. Ciɛ yɛn ciɛ mar kɔn te raar. Ɛ message mɛ kuɛ wä kä yɛ directly. Yɛn nɛy te kɔn te ko ŋa̱c jɛ majority of gar lɔɔkä tin te kä Australia, te kä United States, te wini kɛ supporter nyi Riek Gai Kok. Jɛn malɛ go̱o̱r yinɔ mɔ. Ani jɛn malɛ go̱o̱ri. Ku la wä kuth wec jathin. Bɛ ka näk ɛ kä bi tha̱a̱ŋ kiɛ lɛ ni kään. Ciɛ mëë cɛ kɛ näk kä yöt pan. Dɔ̱ŋ cɛ lacdiɛn cɛ lɛ bä te, cɛ tëkdiɛn cɛ lɛ bä gaŋ amäth. Kä Laŋken ko kiɛ Pieri. Kä nɛmɛ jɛn ɛ pay tuɔɔkni ɛ panɛ jɛn yɛ ɣɔn ɛmɛ. Kä Wulaŋ. Kä dɔmɛ. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö ŋɔɔk ca kä moc kɛ mäc ti cuɔp kɛ 10,000. A ɣöö bikɛ ben. Ba ro̱l cië liŋ ba bi dääk kɛn. Wala wä Kuoth ɛ thi̱n. Ɛn ɛmɔ message in nhiam ɛ kualar yɛ kɛ update. Cɛ rɛ mi cikɛ kään, kɛn a ci Kuoth cɛ kɛ gaŋ. Ɔn message dee min kualar yɛ yɛn Nuääri jɛn ɛn. Nɛmɛ ciɛrɛ. Ciɛrɛ kä röm ni kɔn diaal. Ram mi dɔ̱ŋ ci mɔ ma, ram mi ci ŋä dɔ̱, ci ŋä follow. Bɛ message mɛ bɛ wä ji̱. Ɛ ɣöö nɛ. Cäŋ ɛ danɛ na̱k kɛ nɛ kɔn kɛ 2013. Ci Nuäär cɛ wiee. Cɛ wee Nuäär ca nä Salva Kiir, kä ram ɛ kui̱ nä ɛlɔ̱ŋ, ɛ wur mi cɔal ɛ Paul Malong. Paul Malong ɛ jɛn ɛ näk Nuääri. Cu kɔn wiee kɛ 2, 3, 5 years. Inä kɛ na Paul Malong. Mi nhiam ɛn ɣöö. Mɛ canɛ ŋa̱cni ɣöö ci duŋ Paul Malong rɔɔdɛ ben, cɛ wä piny mäthɛ. Ci Akɔl Ko̱o̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ɣän ti diaal ti mɛ latdä kä mɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn Nuääri thiec rɔɔdun inɛ. Ɛŋa mi bo̱o̱k naan tämɛ? Ɛŋa bo̱o̱k naan tämɛ mɛ ci wur mi cɔal i̱ Bol Mel mɛ cɛ wä? Ɛŋa bo̱o̱k naan tämɛ? Mi kualɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä history nɔmɔ bä lat. Ɛŋa bo̱o̱k naan tämɛ? Ɛŋa ŋuɔ̱t kɛ mi näk dhɔn Nuäärä mɛ? Kuɔmɛ la, mɛ lat nɔmɔnɔ, mëë danɛ ci Paul Malong mëë cɛ jiɛn, ɛ ca cɛ ciötdɛ Nuäär. Ɛ wur mi cɔal i̱ Buay Malɛɛk. Kä mi kui̱ lɛ jakä ɣöö bɛ tekä, bɛ dɔ̱ŋ kä Washington ɛn täämɛ. Cuɛ wur mi cɔal i̱ Paul Malong, cuɛ cɛ ciöt i̱ King Paul. Kɛ ɣöö nä Nuäärä. Mëë ci Paul Malong mëë cɛ wä. Ɛ cɛ wä kä Nairobi. La liŋ ni ɣöö cä rɔ declare kä Paul Malong ɛ Nuäär nɔ. Cä rɔ declare ɛn tämɛ ta̱a̱ kä under Paul Malong. Ɛ wun Nuäärä. Mëë ci Paul Malong cɛ lɛ bi wä ci Akɔl Ko̱o̱r cɛ ben. Cɛ Nuäärä bi nyɔɔk näk, cɛ kɛ bi nyɔɔk näk, cɛ kɛ bi nyɔɔk näk. Ci Nuäärä wee ram mi jiäk, ɛ wun cɔal Akɔl Ko̱o̱r. But now, mëë ci Akɔl Ko̱o̱r duundɛ da̱a̱c dɔ, ram mi näk Nuäär, ɛ wun mi cɔal Bol Mel. Ram mi näk Nuäär, ɛ wur mi cɔal Bol Mel. Ci Nuäär rɔɔdɛ nyɔn ni kɛ. Ram mi näk Nuäär, ɛ Bol Mel. Akɔl Ko̱o̱r, ci gulɛ thil mi te jɛ. Ɛ wun Nuäär ɛnɔ. Liŋ ni ɣöö ɣän tämɛ cɛ rɔ declare kä Akɔl Ko̱o̱r. Kɛ ni̱n tëë kɔn. Ban mɛ ci duŋ wur mi cɔal i̱ Bol Mel mɛ cɛ lɛ bi ben. A ram mi näk Nuääri. A jɛn wur cɔal i̱ Bol Mel. A Bol Mel. Ko wa wun Nuäär la li̱ŋä kɛ waŋdɛ. Wa Nuäär la li̱ŋä kɛ waŋdɛ. On the question to you, jɛnɛ. Mɛ ci Bol Mel wä, ɛŋa näk Nuääri ɛn tämɛ? Mɛ ci Bol Mel cɛ wä, cɛ te ni kɛ pay. Ɛŋa näk Nuääri ɛn tämɛ? Ɛŋa jek riey nhial kä Yöt, kä Wulaŋ, kä Laŋken, kä Pieri? Ɛŋa? Wur mi cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ. Cɛ ruac kɛ yɛ yɛn Nuääri. Te ɣɔw kɛ ti cɔal i̱ 39 law over and over and over and over again. But bi wut Nuäärä bɛ ŋot cɛ liŋ. Ba luni jaŋ tɔt ci ben ɔ. A ti ɣɔk kɛ mal bi na riŋ thi̱n. Nairobi bi na riŋ thi̱n. Wulaŋ bi na riŋ thi̱n. Padiŋ bi na riŋ thi̱n. Ala wut Nuäärä. Bi rɔɔd cuŋ a cieŋ dee tör. Wut Nuäärä. Bɛ rɔ cuŋ a cieŋ dee tör. Ci mëë nɛn gat kɛ to̱l ciɛ cieŋ i̱. Ɣän ɛn tämɛ cä jiɛɛn kä Riek Machar. Wakɛ tɛ mal mi wa support kä Jubɛ. Ɛ mal ɛ kuɛl ɛ wä support cieŋ i̱ ɣän i̱ jɛn nɔmɔ tämɛ ci dɔ̱ mac cɛ pɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kä Laŋken mi lät ga̱r kɛ thi̱n da̱a̱tu. Ɛ mal ɛ cuŋ gat kɛ to̱l ciɛ. Mëë cuŋ ɛ jɛ tetdɛ nhial kɛ jɛ. Ɛn i̱ jɛn ci ɛn tämɛ gaat kɛ lät kɛ la̱t kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋken. Ɛn i̱ jɛ Laŋken nɔmɔ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn mal ɛ wee thi̱n. But ɛn question min di̱i̱t tu yɛn diaal kä yɛn Nuääri diaal la thiecdä. Ɛŋa ni Nuääri? Ku cia wee ɛ Paul Malong, cia wee ɛ Salva Kiir, cia wee ɛ Akol Koor, cieŋ ɛ ca Bol Mel mɛ ca woc. Tɛ ram mi yɔt ɔ kä yɔ. Cieŋ ɛ ca Bol Mel ca woc, ci nɛy ti ŋuan kä Nuääri. Ca celebration ca la̱t ɛ kɛn. Te mɛ lia̱a̱ Nuääri yɛ ku thuɔ̱k. Mɛ kun lia̱a̱ lɛ ŋuɔ̱t thi̱n ɛ pay kɛ li̱w lia̱a̱ jiääk ɛ pan kä Pangak. Ɛŋa ni Nuääri mɛ? Ɛŋa ni Nuääri? Mi cakɔ wee lat kɛ jɛ lɔɔcdun. Mëë cä ciötdi Nuäär ɛ kɛl. Wuni nɛmɛ mɛ te kä South Sudan ɛ. Bär tharɛ. Kɛ 1990s, kɛ 1980s. Mëë ci John Garang cɛ tekɛ access kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mëë ci John Garang cɛ tekɛ contact kɛ America. Mëë ca ëëd di̱i̱t mëë ca naŋ ɛ wur in cua Reagan. Ɛn aid, financial aid ɛ ca ka̱m jɛ bɛ gɔ̱r 13-12. Mi luni ɣöö kɛn ëë diaal la jay kɛn Bor kɛn. Jay kɛn Bor kɛn. 13-12, mi luni ɣöö Bor. Cuɛ na confuse, cuɛ na confuse. Amäni mëë cua wee, cua bɛ ŋi̱i̱c after. Question ɛmɛ go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec kɛ ji̱ Nuääri gui̱i̱ walɛ. Ɛŋa näk Nuääri kä Jubɛ? Ɛŋa näk Nuääri kä South Sudan? Is it ɛ Paul Malong, ɛ Akol Koor, ɛ Bol Mel, kiɛ tëë ram mi dɔ̱diɛn mi näk Nuääri? Nɛmɛ puɔr jek. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in la ruac, la ɣöö la raan thuɔɔk run, bi na rɔ moc kɛ U-turn, bi na bi ka̱c ni jɔɔdu. Thilɛ riɛk ka̱c jɔɔdä. Ku la wä bi nɛ li̱w kɛɛl kɛ thuɔ̱k. Mɛ nöö Nuɔɔrɛ cieŋ ëëdan wër kä my Facebook kɛ ruac mɛ bi lat in tämɛ. Mëë ci wur mi cuali wur kui̱ Jubɛ nɛmɛ. Lomɛ rɔ. Mëë ca wä wa thokdɛ ɛ Ŋundɛŋ ɛ Kuoth. Ɛ wee warɛgak inäk kɛ Nuɔɔri kuɛ wä ka̱m raar. Cɛ Nuɔɔri kɔn ti da̱ŋ wäl bäkɛl. Cɛ kɛ bi level te ɣɔw kɛ kɔn ti ni ti la prɛn kɛ system kä Jubɛ. Ku wä bi la ram ni Nuɔɔri. Tekɛ kɔn ti ni ti la target. A duɔ̱ɔ̱r tɛn ɛ di dua̱c kä, I don't know why. Nɔmɔ cuɔl ni wandun. Ku la wä Kuoth ni lät jɛ. Mɛ nään weri ɛ jɛn mi ci ɛ jɛn warɛgak ɛ cäŋ ni. Kä jɛn la la̱t kɛ yɛ ɛn ni ciɛŋ every single day. Ɛ wur mi cual Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ. I̱ tɔ̱ kɛ 39 lɔ. Nɛmɛ project wec nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ ɛ project. Ɛ project mi ca create kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ba eliminate. Nuɔ̱ɔ̱r ba thu. Kɛ ɣöö mi cɛ kän ciɛ Akɔl Ko̱r. Mi cɛ kän ciɛ Salva Kiir ɛ kui̱ lɛ tuɔ. Mi cɛ kän ciɛ Paul Malong, I mean. Mi cɛ kän ciɛ Bol Mel. Then ŋa̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ tekä Jubɛ mɛ cuarɛ ruac thi̱n. Mɛ la ni jɛn thaak ti bi kä mɛ li̱i̱pɛ ni ɣöö ŋa ba cɔl run ɔ. A i̱ ba ŋa cu cɔl, a i̱ ŋa ba cu cɔl. Cuarɛ ruac thi̱n. Cikɛ naan tɔ̱rɔ. Kuɔn ram mi te nyuurɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Ɛ nyuurɛ. Guiy lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ rɔɔdɛ submit kä Salva Kiir ɛ la tɛn nɛy ti nɛɛni ci cieŋ ëëdan. Mɛ ca raan kuany rɛydiɛn ɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱r mi te ni kä America, mi te ni kä Canada, mi te ni kä Europe. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ wee ca ŋa mɔ ca kuany kä wi̱i̱ ram ɛ wi̱i̱. Wi̱i̱ kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Guiy ram mi rɔ submit ni tämɛ kä Jubɛ. A kuɛ lät kum mi nan la kum Salva Kiir nan ram mi deri yɛ ŋäth. Deri yɛ ŋäth. Deri yɛ wi̱i̱ wä ram mɔ puɔ̱nydɛ. A cäŋ ci wec nuɔ̱ɔ̱rä a cɛ ku gɔaa run. Mi ca kam duɔ̱ɔ̱r deri yɛ guiy ram mɔ yɛn a dee kɔk. Ram mi nyuur comfortable now kä Jubɛ. Deri yɛ guiy ram mi cɛ kɔn dee luŋ ɛ kɔn irun. Ram mi ku nyuur ɛn tämɛ kä Jubɛ guiy gaat nuɔ̱ɔ̱ri bok kɛ riɛk nhiali kɛ lia̱a̱ jiäänä. Kä tëë nyuur kä Jubɛ wee ni thil mi dee luäŋ ɛ läni, thil mi dee luäŋ ɛ läni di. Mu ci li̱wɔ. Mu ci li̱w ɛ kui̱ wec guurä. Malcolm X cɛ li̱w kä America. Tɛ ciöt mɛni walɛ. Martin Luther King ɛ diktöör. Cɛ li̱w kä America. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö na galuŋni bi raan bi nyuur ni kä America kɛ ɣöö ci gaari cikɛ li̱w. Ŋu ci li̱w ɛ? Ɛ ɣän bä nyuur kä Jubɛ kɛ ɣöö ɣän bä ŋu lɛl dee kän thil mi lɛl i̱di. Kä mɔ ji̱n wudhi̱i̱r kä Jubɛ. Dee kän thil mi lɛl i̱di. A tämɛ te kɔn kɛ minister i̱ da̱a̱n di. Mi ci wä kä Bentiu. Mi ci ben kä Pangak ci ben rɛy lɔɔkä. Jubɛ ɛn tämɛ kumɛdɛ kä bɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ya̱r submit. Min ku wec nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nääk walɛ mi kualɛ thiecni ji̱ ɣöö ji̱n mi ri yɛ car ɛŋa nääk nuɔ̱ɔ̱ri mi. Manɛ ri kɔn nääk nuɔ̱ɔ̱ri kɛn gar kɔn ti. Ku ɣä gar kɔn ti puɔr jɛ kɛ ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nääk. Ɛ jɛn ca rɔ̱diɛn kulɛ wä submit under puɔr jɛ kɛ mɔ. Ku tiɛt jɛ gɔaa. Mɔ ca mal mi kɛrkɛr ca nööŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri in dhɔr mɔ ca mal mi kɛrkɛr mi nööŋ kä Jubɛ ca naŋ thi̱n ɔ ŋäcni ɛ ɣöö ba guɔ̱r dɔ̱mac. Mi ri wä bɛk mi tɛm mi kac thi̱n ruac mɛ. Mëë ker yɛ ga̱a̱c ko̱k mëë ker ni ben rɛy lɔɔkä kɛ malikɛ ti riak riak ti mëë ker ni wä kä yöt cia ri̱i̱n nhial yan ɛn pɛn ɛ yöt. Wala rɛy lɔɔkä cia nɛn. Mëë ker ni ɛ gat wec kulaŋni. Na jiɛm i̱ ɣöö ŋuäcni. Mëë ken kɛ ni ben i̱ te ɣɔw ɣä tɛ mal mi nööŋ kä Wulaŋ kä Nasir cia ri̱i̱n nhial yan ɛn bo̱o̱k kä Nasir. But ɛn question mi di̱i̱t kä yɛ Nuääri diaal. Ɛ wee ji̱n thiec rɔɔdu. Ɛŋa näk Nuääri mɔ? Ɛŋa lɛl ɛ ŋot kɛ bo̱k ɔ kä cäŋ i̱ dan la wa i̱ a kɔ i̱ ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel. Tɛ Bol Mel mi dɔ̱diɛn mi lɔ ben kä Jubɛ. Ɛŋa näk Nuääri mɔ? A tämɛ tɛ ram mi ciŋä pac jäkä message tämɛ diɛ jɛ ri̱i̱n nhial mi cɛ rɔ kulɛ nyɔk bo̱k kä Laŋken kuec jɛ. Bo̱k kulɛ nyɔk kɛ. Oh, okay. Notification kä ŋa̱t däŋ. Kä WhatsApp jɛn telephone ta ruac kɛ jɛ mɛ. WhatsApp thilɛ kä telephone dɔ̱diɛn mɛ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ nyɔk bo̱k tämɛ kä Laŋken, I don't know. But bi rɔɔd kulɛ thiec ɛ ɣöö ɛŋa mɔ näk Nuääri mɔ, mɔ bo̱k ɛn tämɛ kä Laŋken. Kanɛ kulɛ confirm ɛ kualɛ lar jɛ ko̱tɛ ram mi nɛy la ŋa̱c ɛ ɣöö jakä kä message mi very important. Kä ɛ jɛn telephone mɛ kualɛ ruac kɛ jɛ mɛ. Ram ku Nuääri lɛ böön tämɛ ɛŋa? Manɛ mɛ ji̱ la lar kɛ yɛ dɛn tɔ̱. Nɛ mɛ project mi ca rial läkä a wä ba Nuääri ba kɛ nä ba nɛy ti kɛl kɛ̈ɛ̈l ci dɔɔr ba rɔ cu submit ci gar kɔn te kä Jubɛ. But ɛŋa biɛ la̱tɔ kɛ gar kɔn? Ɛŋa bo̱o̱n na kä Jɔŋley, which is rɛy Gawär. Kiɛ kuɛ lar in Greater Pangak kɛɛliw. Kɛnɛ rɛy Lɔɔkä Riek Gai Kok. Kɛ wä ba kɛ kulɛ da̱a̱k cieŋ i̱ mëë ca ŋäc ci Riek Gai Kok. Mëë ca ŋäc i̱ ɣöö cɛ succeed kä kööbä. Ca di nöö ca nyɔk kueny. Ti further ɣöö ni nɛy gal i̱ ba na da̱a̱k i̱di. Bɛ te tha̱a̱ŋ na ti buni kɛn kɛ do̱ny buɔl. Ca di nöö ca go̱o̱r. Ca kuany in tämɛ ca minister nɛy tɔ̱ ni ɣöö Laŋken i̱ ja bok ini. Wala ci di dee mi liŋ ni ɣä kɛ. Thilɛ mi yiër yɛ Gai Kok i̱ cɛ lar tɛkɛ wäni da̱ŋ rɛw ti wa ca interview in tämɛ ɣä köpɛ. I̱ wec kɔc. Ɛ jɛn kɔc wec nɔmɔ lɛ rɔɔdɛ ɣä Laŋken ɔ. Ɛ jɛn kɔc wec nɔmɔ tekä Yio̱t ɔ. Ɛ jɛn kɔc wec nɔmɔ tekä Pier ɔ. Ɛ jɛn kɔc wec. But kuɛ la wä nɛy ti ti kɛ kɛn nɛy ti kɔn ca kulɛ kap project. Project ɛ kun wä lɛ nä walɛ. Cäŋ ɛ kuɔ ŋa̱c kɛ jɛ wä ba dɔmɛ ba bo̱o̱ lo̱ŋ ba ŋu lɛl alo̱ŋ cuɔ lam bo̱o̱th cuɔ nuŋ la wazir. Ɛ can ba ji̱ Wulaŋ ba da̱a̱ muɔ̱ɔ̱r. Gua̱th diaal kɔn ŋa̱c kɛ wä kɛ target right now kɛ kɛn kuany kɛ gaatkiɛn la waziri kä Jubɛ. Nɛmɛ di nöö ca kuany cieŋ i̱. Kuɔ ŋa̱c kɛ jɛ rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ bɛ la target. Ca lam bo̱o̱th ɛ la mi ni ɛ wec bä ɛ lam bo̱o̱th ɛn wur mi cɔal i̱ James Weth Mai. Bäkɛ ni ɛ kä Wulaŋ ɛ kɛl. Ɛn kua̱r Junubä ɛn wec Junubä ɛ duniɛn. But ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ tekɛ project. Tekɛ kɛ project. Kɛ ɣöö gaat Wulaŋ ba kulɛ da̱a̱k kɛ dääni mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö bi project diɛn bɛ kulɛ wee mi lät ɛ kam lɛr. Ku la wä kui̱c ci ni min di̱i̱t inɛ. Thiec rɔɔdu ɣöö ɛŋa näk Nuääri mɔ. Ma ci puɔt ma lɔ̱ŋ ben cɛ cär mi jɛ näk Nuääri lo̱ŋ cɛ bä kään ciɛ jɛn. Ci Akɔl Ko̱o̱r ben cɛ lɛ bi cär mi jɛ näk Nuääri cɛ lɛ bä kään ciɛ jɛn. Ci Bol Mɛl ben. Cɛ jɔɔy ɣöö jɛ ram mi näk Nuääri lo̱ŋ cɛ lɛ bä kään ciɛ jɛn. But now thilɛ wä mi cɔal i̱ Bol Mel, thilɛ Akɔl Ko̱o̱r, thilɛ Paul Malɔŋ. Bi rɔ run thiec wee ŋa näk Nuääri? Ŋa näk Nuääri in tämɛ? My last word jɛn ɛn. Dhol cɔal i̱ Dhol cɔal i̱ Cuɔl Nyääk, Cuɔl Nyääk. Ɛn go̱o̱r kɛ bä yɛ remind kɛ ruac ɛ cɛ lar. Cuɔl Nyääk a dhol nan la tuar. Ɛmɛ go̱o̱r wä ba my last word kɛ ruac ɛ cɛ lat. Mëë dan cɛ lar ni. Cuɔl Nyääk puɔ̱nydɛ.